ser vivo. Ya, un animal es un ser vivo. ¿Por qué decimos animales invertebrados? Que no tienen hueso. Nombre los animales que usted conoce de los vertebrados. ¿Ya? Y los animales invertebrados que usted conoce. Mariposa, gusano, mosca, alacrán. Ya hay infinidad de los animales. Entonces, con esto, pues, señores estudiantes, creo que les termino esta clase, les voy a dar una conclusión. Nuestra conclusión es, la clase demostrativa permitió desarrollar destrezas, habilidades, conocimientos académicos para lograr los objetivos propuestos en la enseñanza-aprendizaje acerca de los animales que existen en el entorno natural. Gracias. Bueno, estimados estudiantes, les voy a dar una clase demostrativa. El objetivo es distinguir y reconocer las características de los animales vertebrados e invertebrados según su clasificación. El tema es los animales y su clasificación. Los animales son seres vivos que nacen, crecen, reproducen y mueren. Dentro de ellos está clasificada en vertebrados e invertebrados. Vertebrados son animales que tienen el esqueleto interno, como por ejemplo, ahí está la cabra. Acá observamos otros animales, la tortuga, el pájaro, el pescado, el perro, el sapo, entre otros animales. Dentro de los vertebrados también hay 5 grupos de animales, que son anfibios, reptiles, peces, aves y mamíferos. Luego tenemos animales invertebrados. Los invertebrados son los que no tienen el esqueleto interno, como por ejemplo la estrellita de mar. Y además acá otros animales. El gusano, la mariposa, la araña, la culebra y el caracol. Dentro de los invertebrados también hay otros grupos de animales, como por ejemplo los cnidarios, anélidos, moluscos, equinodermos y artrópodos. Entonces todo esto ha sido nuestra clase. Ahora les voy a hacer las preguntas. A ver, mis estimados estudiantes, ¿por qué decimos animales vertebrados? Porque tienen hueso. Ya, son animales que tienen hueso.